Un o'r ryfeddodau mawr ein diwylliant ni yw Anne Griffiths. Llon dwrn o'i waith sydd wedi goroesi ni, ond mae'r llon dwrn yna'n cael ei ystyried yn un o uchafbwyntiau llenyddiaeth Gymraeg. Un o Sir Drefaldwyn oedd hi, yn ferch ffarm, yn olwar fach yn Llanfihangel yng Ngwynfa ger Llanfyllin, ac yn byw ar ddiwedd o ddeunawfed ganrif a dechrau'r bedwaredd ganrif ar 15. Ac mewn gwirionedd, llunio ei ffenillion ar ei chyfer hi hunan mwyn mynegu i chredoau, a'i phrofiadau, a'i chanfyddiadau yna thi. Ond bod eraill wedi gweld gwerth y penillion yna a'i cofnodi nhw ar ein cyfer ni. Ac i ni fi'n edrych nawr ar un o'r emynau hynny, emyn tri phennill ganddi. Ond cyn edrych yn fanwl ar yr emyn, dwi eisiau nodi tri pheth yn benodol. Un o'r themau sy'n rhedeg trwy'r emyn yma yw ein perthynas ni a Duw, perthynas y credadyn a Duw, a perthynas yw'r perthynas yna o ddod yn blentyn i Dduw, wrth gredu yng Nghrist ac yn ddiried yng Nghrist. Rydyn ni'n dod yn frodyr ac yn chwiorydd i Grist ac felly yn blant i Dduw'r Tad. Mae Crist ei hunan yn dweud hynny wrth rhoi patrwm y weddi ni. Mae'r patrwm yna o weddi yn dechrau ein tad yr hwnnw yn y nefoedd. Yr ail thema fawr sy'n redeg trwy'r emyn yma yw un o bortreadu'r bywyd Cristnogol fel rhyfel. Eto, rhywbeth digon cyffredin. Mae Paul, er enghraifft penna hynny falle yw Paul yn llythyr at yr Effesiad yn annog Cristnogion i roi amdani nhw holl arfogaeth Duw i ymladd yn y frwydr ysbrydol, achos frwydr ysbrydol i'n sôn amdani wrth gwrs yn hyn. Ac mae Anne Griffiths ei hunan mewn man eraill yn ei gwaith yn sôn am y bywyd yma fel rhyfel. Hynny yw, mae'n ddyn meddai hi am Grist, Crist y Duw ddyn yma. Mae'n ddyn i gydymdeimlo a'n holl wendidau i gyd. Mae'n dduw i gario'r orsedd, hynny yw ennill y dydd, i gario'r orsedd a'r ddiafol, cnawd a byd. Y pethau sy'n rhyfela yn herbyn ni, pwerau drwg y byd, mae pwerau drwg sydd yno ni'n hunan ac yn y byd o'n cwmpas ni. A dyna'r thema fawr arall sy'n redeg trwy'r emyn yma. Ac yna i nodi rhywbeth ynglyn â dull Anne Griffiths. Mae Anne Griffiths yn hoff iawn o blethu cyfeiriadau at adnodau o'r Beibl, o bob rhan o'r Beibl at ei gilydd. Mae'n hoff iawn hefyd o bentyrru cyfeiriadau ar ben ei gilydd. A mae hynny'n creu rhyw awyrgylch o gyffro ac o arfoledd hefyd, ac ni'n gweld hynny yn yr emyn arbennig yma. Wel, mae'r emyn yn dechrau yn drawiadol. A'r llinell, mae'r Duw anfeidrol mewn trigaredd. Nawr, fe newidiodd rai o'r casglwyr cynnar, hynny yw rai oedd yn rhoi ei emynau mewn print. Fe newidio nhw'r llinell na i, mae'r Duw anfeidrol mewn gogoniant. A mae hynny'n wir, wrth gwrs. Ond mae'n fwy trawiadol bron yn dweud bod Duw yn anfeidrol mewn trigaredd. Oherwydd mae Duw wrth gwrs yn fod sanctaidd. A dyna sydd gyda ni mewn gwirionedd yn y pennill cyntaf yma, yn y llinellau cyntaf, y gwrthgyferbyniad yna rhwng y Duw sanctaidd a'r Duw trigarog. Mae'r Duw anfeidrol mewn trigaredd, mae Duw y cariad Duw. Wrth gwrs, adlais fyna o un o adnodau enwoca'r Beibl, yr Apostol Ioan yn sôn, mae Duw, cariad Duw, meddai fe. Ond wrth feddwl am y Duw yna, y Duw anfeidrol yna, y Duw gogoneddus yna, y peth cyntaf sy'n dod i Anne Griffiths yw dychryn. Wrth ei gofio, mae Duw i mi'n ddychryn, i mi'n ddolir, i mi'n friw, oherwydd mae'n ymwybodol iawn o sancteiddrwydd mawr. Hynny yw, bod ni ddim yn gallu nesu at Dduw ohono ni'n hunan oherwydd ein weidroldeb yn pechadurysrwydd ni. Ond wedyn, yn ail hanner y pennill, chi'n cael y ryddhad mawr yma, ond ymhabell y cyfarfod, mae'r Duw mawr yma sydd wrth natur yn ddychryn i ni. A nawr mae yna'n llawn o hedd, yn Dduw cymodlon wedi eistedd
heb ddim ond heddwch yn ei wedd. A'r adlais sydd yn y pennill yma mewn gwirionedd eto o eiriau gewch chi gan Paul yn enghraifft yn ail Corinthiaid, lle mae'n ar ddiwedd ail Corinthiaid, mae'n sôn am diw'r cariad a'r heddwch. A beth sydd gyda ni yn ail hanner y pennill yma yw myfyrdod ar pabell y cyfarfod. Nawr, pabell y cyfarfod oedd y babell yma, sy'n cael ei alw'n Tabernacl weithiau, oedd yn ragflaenu'r deml yn Jerusalem. Pan oedd yr Israeliad yn mynd trwy'r anialwch, roedd gyda nhw'r babell yma. A'r babell yna yn symbol o bresenoldeb Duw. Roedd arch y cyfamod yn y babell yna. A dyna lle hefyd roedden nhw yn aberthu Dduw mwyn cael wneud iawn felly am eu bechodau. Ac mae Griffiths yn ei gwaith, trwy gwaith mewn gwirionedd, yn gweld y pabell y cyfarfod yma yn gysgod o Iesu Grist. Iesu Grist sy'n dod â ni i'r man lle ni'n gallu cyfarfod â Duw. Ac yn wir fe hefyd yw'r archoffeiriad sy'n aberthu, a fe ar ben hynny yw'r aberth ei hunan. Ac i ni gweld hynny fan hyn, mae Ann yn sôn am pabell cyfarfod lle mae Duw yn llawn o hedd, a mae wedi eistedd. A mae hynny'n adlais o beth gewch chi yn llythyr yr Hebreaid sydd yn sôn bod yr archoffeiriad yn yr Hen Testament wedi goffod bod yn aberthu'n gyson bob blwyddyn, ond bod Crist yn awr, ond wedi aberthu unwaith ac yn byth dros ein pechodau ni, ac wedi eistedd wedyn, wedi wneud ei gwaith, ac yn eistedd ar ddeheulaw Duw. A dyna'r ddocad y llinell yna, mae'n Dduw cymodlon wedi eistedd. Ac yna mae'r ail bennill yn symud ymlaen nawr i restru, pentyrru disgrifiadau o Dduw. Yn pabell cyfarfod, yng Nghrist, yno mae fy mwyd a niod, fy noddfa a'n gorffwythfa yw, fy meddyginiaeth a fy ntrysor, tŵr cadarn a'n ffeiledig yw. Mae Paul yn Cynta Corinthiaid yn disgrifio'r Israeliad yn mynd trwy'r anialwch ac yn gweud bod nhw'n bwyta o'r un bwyd ysbrydol, sef y manna, wrth gwrs, ac yn yfed o'r un dŵr, y dŵr oedd yn dod allan o'r graig, a bod rheina'n symbolau, meddai Paul, o Grist. Hynny yw, Crist oedd y dŵr, felly oedd yn dod allan o'r graig. Ac yna mae'r sôn am orffwysfa yn atgoffa ni o Grist yn sôn amdano hunan fel yr un sydd yn gwahodd bobl sydd yn flinderog ac yn llwythog ac yn rhoi gorffwysfa iddyn nhw. Mae meddyginiaeth yn atgoffa ni o ddiwedd yr Hen Testament lle mae'r proffwyd yn sôn bod y haul yn mynd i godi, sef Crist wrth gwrs, a meddyginiaeth yn ei adenydd. A wrth gwrs mae'r damhegion yn dynwyn llawn o sôn am bobl yn cael gafel ar drysor yr Efengil, y trysor y deyrnas. Ac yna mae'r sôn am noddfa a tŵr cadarn. Mae hynny digwydd sawl gwaith yn yr Hen Testament, yn enwedig falle yn Salm 61 a mewn man eraill yn y salmau lle mae yna ddisgrifiad o Dduw fel yr un sydd yn noddfa, Duw sy'n noddfa yn erth i ni, wrth gwrs, yn un o'r salmau, ac yn un sydd yn dŵr cadarn nawr, un amddiffyn ni, ac i gadw'r yn harfen ni, yn harfogaeth ni, yn y rhyfel. A mae ail hanner y pennill yna yn sôn nawr am y rhyfel yn y tŵr yma, yn Niw ac yng Nghrist, y mae fy holl arfogaeth yn wyneb fy ngelynion cas. Mae mywyd i yno yn gyddiedig. Adlais fyno o Colosiaid 3, wrth gwrs, lle mae Paul yn sôn bod yn bywyd ni wedi cuddio gyda Christ yn Niw. Mae Christ yw ein bywyd ni mewn gwirionedd. Mae mywyd i yno yn gyddiedig pan wy'n ymladd ar y maes, a niw ar faes y brwydyr. Ac yna mae'r pennill ola wedyn yn atgyfnerthu hynny ac yn rhyfeddu nawr. Mae'r un mae wedi disgrifio yn yr ail bennill fel noddfa, tŵr ac yn y blaen. Mae'n rhyfeddu nawr yn dweud bod cael Duw yn dad, a tad yna noddfa,
y noddfa'n graig cadarn, a'r graig yn dŵr i'n amddiffyn ni. Mwy ni sgalla fydd ymuno gyda mi mewn tân a dŵr, hynny ble bynnag wi'n mynd eto. Adlais fan o Eseia 43 sy'n sôn am pan fyddwn ni'n mynd trwy'r dŵr a trwy'r tân, fydd Duw gyda ni. Ohono ef mae fy nigonedd, ynddo trwy fyddinoedd af, hebddo eiddyl gwan a dinerth, a cholli'r dydd yn wir a wnaf. Ond wrth gwrs, yng Nghrist, nid cholli'r dydd, os y'n ni ynddo fe, fel mae Cynta Corinthiad 15 yn dweud, diolch i Dduw sy'n rhoi ni'r fuddugoliaeth trwy ein hadrwydd Iesu Grist.